Aze duna só mastor Umor báiyor sáñti, saf saf gorí ki hoitó sar Umor báiyor mugottí. Añára no goríyum koumor muntu gaddari, e añárattú honódin nái koumor muntu soddari. Añár fokke zedún asó, e añárar nojuwan, biyakkúne fúnot óile diyan di di nizor ham. Ki hoór mastor Umore, nizor sáñti báiyaindóre. Añárar zuddó cúdu Mog Bormare loi. Añárar zuddó cúdu ehón Mog Bormare loi. Koumor gobdari nái ehón añára koumor muntu toi. Honó gobdari nái koumor muntu. Aró koumor muntu ehón cámne ói. Ki hoór mastor Umore, e añárar fuaindóre. Ki hoór mastor Umore, e añárar fuaindóre. Añárar jihad óibo Mog bagi ólloi. Añárar jihad óibo Mog bagi ólloi. Añárar jihad no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de Ruáingga loi. E Ruáingga háiye hoto zulum, furai féille decór alem ulum, añára yó zulum goille cúru, hañzi zaiboi Ruáinggar hiru. Nái gobdari, nái honó soddari, nizor koumor loi, nái honó gobdari. E hotá soilló mara beggún muntu loi. E hotá soilló mara tóile muntu loi. Honó zuddó jihad no solibo mozulum loi. Honó zuddó jihad no solibo aró koumor fuain loi. Zedún añárar sáñti bái, muk kúliya mastor Umor bái, muk kúli hoór mastor Umor bái. Añárar zuddó cúdu, añárar zuddó cúdu Mog Bormare loi. Zulum no solibo tóile ehón mozulum loi. Zulum no solibo tóile ehón mozulum loi. Ze koumor loi faidar bonilam, e koumor ken hóraf goittám dilam. Ze koumor loi faidar bonilam, e koumor ken hóraf goittám dilam. Telfalor bútor óttun forer zor, hone lor hóbor, óttun forer zor. Hodún Ruáingga mori zargói haindar tole ói. Hodún Ruáingga mori zargói haindar tole ói. Añárar jihad no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de ma boinor loi. Ki hoór mastor Umore, e añárar fuaindóre, ki hoór mastor Umore, fura Ruáingga koumore. Añárar target óiye Mog bagi ólloi, añárar target óiye Mog bagi ólloi, añárar gobdari no solibo de mozulum loi, añárar jihad, añárar zuddó no solibo tóile ma boinor loi. Zedún asé e añárar fuain, mugot mazé loiyó Allar nam. Zedún asé e añárar fuain, mugot mazé loiyó Allar nam. Sinat mazé Allar Kuran, sinat mazé Allar Kuran. Aiyó solo zomboi jihador moidan. Are boddin loi jihad goijjum matát kofon loi. Boddin loi jihad goijjum matát kofon loi. Añárar jihad no solibo tóile mozulum loi. Añárar juddó no solibo tóile Ruáingga loi. Ki hoór mastor Umore, ARR fuaindóre, ki hoór mastor Umore, ARR fuaindóre, añárar jehad óibo Mog bagi loi. Añárar jehad óibo Mog bagi loi. Añárar juddó no solibo tóile mozulum loi. Añárar gobdari no solibo de mozulum loi. Mastor Umor báiyor zedún sáti fuain, biyaggún hafeze Kuran, no tákile cúnar Arkan, elóm loi loi ki goittám? Beggún hafeze Kuran, sinat asé Kuran, beggún hafeze Kuran, matá de kofon ban. Sóiyi dile, sóiyi dile biyaggún góttun neli gelgói. Sóiyi dile beggún górottun neli gelgói. Añárar zuddó no solibo tóile mozulum loi. Añárar zuddó solibo de cúdu Mog bagi loi. Ziba mastor Umore ki hoito sar sátire, añárar zuddó zehán óibo e mozulum loi. Añárar sóiyi jehad Arkan decót Mog bagi loi. Añárar sóiyi jehad Arkan decót Mog bagi loi. Abar juddó no goríyum kintu nizor koum loi. Añárar juddó no solibo báiyain Ruáingga loi. Ki hoór mastor Umore, iba tóile iba sóiyi are, kiyé lari no fare, fura koumor bútore. Mastor Umor zan dibo de ekkán hotá loi. Mastor Umor zan dibo de ARR loi. Ibar juddó jehad no solibo mozulum loi. Ibar rokto dibo Arkan decót Mog bagi loi. Ibar rokto dibo Arkan decót bodin loi.